dirawat di Rumah Sakit RSPI Sulianti Saroso. Kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV Tiffal Solesa di RSPI Sulianti Saroso. Tiffal, hingga siang ini bagaimana kondisi terkini pasien yang terjangkit virus corona dan sudah dimasukkan ke ruang isolasi sejak Breathe in, 숨을 내쉬고 두려움에 맞설 때 내게 들려온 한마디, 조금 더 힘을 내라고. 안개 속에 가려져 한 줄기 빛도 없이 고민하고 또 고민했었어. 오늘의 나를 위해서 남과 다른 시선에 또다시 뒤처지는